Sekali lagi, lôn sampaikan bak droe, lôn hana kutakot keu kah, Syeki. Beutôi kupeugah. Walaupun geurakan kah, Syeki, ha? Jadi, sigoe teuk lôn sampaikan, bék maleng teuriak maleng, bék lamiet teuriak lamiet, bék bangsat teuriak bangsat. Sebenarnya perjalanan kah nyan, Syeki, adalah hanya menyerang sebelah pihak. Tujuan kah adalah na tujuan tertentu. Bismillahirrahmanirrahim. Tanggapi Ro Kukhem, Ro Kukhem. Video Syeki yang menyatakan diri droe jih selaku Presiden Aceh. Na lôn kalon meunoe video jih, hai kulakée secara langsung, hai kulakée gabong. Makai prak-prak. Padahai jih beusehat, beuhaba meunan. Syeki, sekali lagi, sép takab bahasa toko. Sekali lagi, lôn sampaikan bak droe, lôn hana kutakot keu kah, Syeki. Beutôi kupeugah. Walaupun geurakan kah, Syeki, ha? Jadi, sigoe teuk lôn sampaikan, bék maleng teuriak maleng, bék lamiet teuriak lamiet, bék bangsat teuriak bangsat. Sebenarnya perjalanan kah nyan, Syeki, adalah hanya menyerang sebelah pihak. Tujuan kah adalah na tujuan tertentu. Uroe nyoe takeuneuk tanyong bak kah, teutapi kah seubeutôi jih nyang hana kateurimong peundapat gob. Nyang peureulée peundapat kah, Syeki. Watée kapeugah haba pih kadeusak-deusak, kapaksa-paksakan di keuheundak kah watée kapeugah haba. Han kadeungoe kah haba gob, maka jih palak lé gob. Hanya ureuëng-ureuëng bangai, ureuëng-ureuëng sabe pungo lagée kah nyang bantu heueng krue seumangat. Syeki, GAM independen, sakét. Seulama kah kapeugét siaran langsung, peue na kayue beudôh aneuëk bansa Aceh? Peue nyang ka keubeuruntungan aneuëk bansa Aceh? Peue na keubeuruntungan aneuëk bansa Aceh? Padum le ka kabantu lé kah? Kah ka ôk-ôk inan luwa. Peue na nyang ka kapeujuangkan keupada bansa Aceh dan rakyat Aceh, keupada putra-putra putri rakyat Aceh nyang le uroe nyoe, peureulée bantuan dari ureuëng-ureuëng nyang peugah droe hebat. Bék an bansigom Aceh mantong. Daerah kah mantong. Gampông lahé kah, gampông tinggai kah, kah i luwa jinoe. I luwa Aceh. Aku di Jakarta, oh. Padum droe na ka kabantu rakyat Aceh untuk kapeusejahterakan atau peue-peue nyang layak keubutuhan rakyat Aceh. Uroe nyoe nyan kapike lé. Peubeudôh aneuëk bansa keu lagée nyan, kiban cara aneuëk bansa uroe nyoe beu-udeb seujahteura. Ci kapeugah, bék kapeugah lé peue lembaga nyoe lembaga jih. Kon peureté-peureté kah nyang ikée nyang seubeutôi jih lawan. Kah hana yum bak kée. Syeki, nyoe tingkat kah beutôi hana yum bak kée. Uroe nyoe dalée kru seumangat, dalée peugah prang, peue prang? Ha? Prang lam gamba. Timbak ngon aneuëk kreh kah, ngon boh kah? Ha. Kah peureulée teuteuntu nyang na sesuatu nyang hajat kah takheun disampoe 2024 nyoe. Neuho mandum nyan. Peue puta filem. Kon teuteuna kah seubeutôi jih, teutapi peunyerangan kah nyoe seubelah pihak. Persoalan partai lagée kapeugah video nyoe, ikée hana urusan ngon partai nyoe partai jih. Hana politik kèe, netral. Hana politik kèe. Nyang hana paih kusut bandum. Kon siblah pihak. Bandum kusut nyang hana paih. Karena lôn hana politik ureuëng jih, ureuëng netral. Mengkritik semua yang tidak benar. Nyan tugas lôn. Hana urusan kèe ngon partai nyoe, partai jih. Uprak-uprak hana agam. Jinoe ka peujuang beubeutôi keu aneuëk bansa beu-udeb seujahteura. Bèk an tapeugah ban sigoe Aceh. Daerah gampông kah mantong ci ka peujuang. Bèk ôk-ôk inong kru seumangat prang nyoe prang jih, hadang nyoe tanggal 6, lheueh uroe raya hadang jih. Ikèe keuh taroh nyoe kah lagèe ka peugah haba ureuëng. Han beurhasil kah? Peue peugah nyan? Paléng ureuëng-ureuëng pungo saban lagèe kah, tapi han beurhasil jih. Ikèe keuh taroh lom ngon kah. Keuneuk kalon nyali kah watèe ka peugöt peunghadangan teuh lheueh uroe raya. Lagèe kupeugah uroe nyan tanggal 26 lagèe kah peugah awai lé. Hadang nyoe, hadang jih. Kon nyan nyang peureulèe jinoe. Kon hadang nyoe, hadang jih uroe nyoe. Peugoe aneuëk rakyat Aceh uroe nyoe. Peugoe rakyat Aceh uroe nyoe. Kon lagèe nyan cara. Nyan jak korban rakyat Aceh ikheun. Kah nyang meuuntông. Syeki. Syeki, syeki. Dalèe ka ôk-ôk inan luwa Aceh. Ka woe keunoe Aceh, ka peujuangkan keu rakyat Aceh bèk le peungangguran di Aceh. Bèk an ban sigoe Aceh. Lam gampông droe kah mantong ci ka peujuang. Nyoe keuneuk kalon nyali kah. Barô kudeungoe haba kah. Uroe nyoe kah syeki sabe ka kheun keu gob peungkhianat. Droe kah seubeutôi jih peungkhianat cit. Ka kheun keu gob lamiet lom. Droe kah lamiet cit ban saboh rumoh lamiet, tujoh keuturonan lamiet. Ka kheun keu gob kah uroe nyoe udeb di miyueb payong NKRI. Kah saban cit, kèe saban cit udeb di payong NKRI. Ikèe kupeugah keudroe. Lôn udeb di bawah payong NKRI. Ha? Aceh mantong status wilayah negara kesatuan NKRI. Harus tanyoe tasadari, kon cara lagèe nyan tapeujak buet. Nyoe ka peugah lé kah bak video begini tu kon tipe kah, kon tipe lôn syeki. Kah kon tipe lôn. Na boh kawoe u nanggroe, karok pasukan ci kajak muprang nyoe na aneuk kreh tu. Saleuem lôn teurimong deungon lapang dada. Burak. Saleuem keu rakan di sinan banmandum. Keu deungon cara jih. Ka peujuang lé keu rakyat Aceh, kiban cara uroe nyoe rakyat Aceh. Kon that peumanah keu rakyat Aceh. Padum ka na keuntungan rakyat Aceh. Bèk an ban sigom Aceh, lam gampông kah mantong padum ka na keuntungan seulama kah ka ôk-ôk inan. Peue nyang ka kapeujuangkan uroe nyoe keu rakyat Aceh? Daleh kru seumangat nyoe, kru seumangat jih, bukon ma keuh lamiet nyoe, lamiet jih. Droe kah nyata-nyata peungkhianat cit kiban takheun keu gob peungkhianat. Droe kah nyata-nyata lamiet cit kiban takheun keu gob lamiet. Hah? Droe kah syeki lamiet cit. Kiban takheun keu gob lamiet. Makanya peungkhianat janganlah teriak peungkhianat, maling jangan teriak maling, bangsat jangan teriak bangsat. Peugah teuk gob lembaga nyoe, lembaga cit. Partai nyoe, ilôn sigoe treuk kuterangkan bak kah hai syeki bangai. Abu Laôt hana urusan ngon partai nyoe, partai jih. Urusan Abu Laôt kritik bandum nyang hana jeulaih. Keupeue kèe partai? Ho keubah. Nan cit rakan-rakan lôn nyang na inoe Nagan hana urusan kamoe ngon partai. Ka pike kah kamoe partai. Nyang bak kheun kon partai kamoe. Menghantam yang tidak benar. Beu ilok that-that rukok. Nyan ban ilèe. Syeki. Nyang phon sikit. Kon tajak seudeukah-seudeukah mita péng keu aneuk yatim keu nyoe. Na péng jak seudeukah-seudeukah keu aneuk yatim keudeh. Sinan péng tanyoe taseudeukah-seudeukah keu aneuk yatim. Doa. Beugeuteurimong amal geutanyoe, ibadah geutanyoe, peue nyang tapeujuang lé geutanyoe nyang jroh. Hana kacok kah cara langsong lom bak bèk keudeh. Ung ka jeuet gabuk that. That na jih. Ilong ku saja ku. Uneuk kalon kah. Oh, ka peugah keu takot keu lôn. Meucék. Cit tan takot kah. Ku peugah nyoe jih. Ikei beurangkajan jeuet kajak keunoe bak tang takot kah. Meuka aneuk buah kah tang takot kah keuti. Tak lé peugah prang bak media, peue muprang. Keunoe Aceh woe peugah prang, nyoe na aneuk kreh tu. Lé peugah peujuangan, ci peujuangan keu rakyat lé. Pengkhianat teriak pengkhianat, peugah peujuangan pengkhianat. Lé peue? Em tadeungoe, alah tidak level. Dekat bahasa toko. Ikah seulamat aneuk bansa. Ikah daleh hadang nyoe hadang jih. Ikei kong taroh lom ngon kah. Hana meuhasé. Han berhasil. Pakon? Memang han berhasil lah. Oh, watèe ka gob geumeupubuet, peue ka kheun lé kah lagèe ureueng nyan. Tanggong jaweueb keudroe maséng-maséng. Peuglah droe lom. Beupané peucaya gob. Hanya ureueng bangai, sabe-sabe bangai lagèe kah, sabe-sabe pungo lagèe kah. Sabe-sabe jawai, sabe-sabe ka putôh urat saraf. Nyang keu nyan, hidup Syeki, mantap Syeki. Udah mantap. Bukna. Uroe nyoe kah pengkhianat, ha? Ka lawan pengkhianat lah sabe-sabe, weh. Oh, ka lawan politik, weh, weh. Ikon nyan cara peugoe rakyat Aceh. Slow mantong Syeki. Hana beungèh ka peugah keu lôn, bak cara langsong kah. Adak beungèh pih jeuet kah kèe. Kuhalangi niat-niat kah. Hana nguya. Keu nyan jih nyang peureulèe uroe nyoe. Uroe nyoe rakyat, ha? Meunyoe hana troh, hana peue jak peugah haba. Na anggota kah meuseujid? Na anggota. Meunyoe hana sép keu anggota kah, hana peue jak peugah nyan. Mantong. Tapi suatu saat senjata tuan akan makan tuannya. Ka tu'oh kah jadi pemimpin? Ka tu'oh? Peue makna, padum boh syarat untuk menjadi pemimpin? Keuneuk peugöt saboh pasukan, padum boh syarat? Ka bina, ka beunahi ilèe. Barô jeuet ka peugah haba. Barô ka pakat aneuk bansa. Kiban cara pakat aneuk bansa? Perjuangkan keadilan di Aceh, kebenaran. Persoalan agama. Itu cit kai peujuang seubeutôi jih keu agama. Cara jih kan. Kan cit ka peugah. Agama adalah tergantung kepada diri kita sendiri. Adak tapeugah that, hai adoe, hai aduen, bèk ka reuloh agama. Dak taklik-klik that tanyoe-tanyoe itu na. Bak droe bandum wajéb tapeuingat, tapi bandum bak droe. Maka jih ketika wujud geutanyoe membenci geutanyoe, maka wujud tanyoe tidak akan pernah bersatu lagi dengan jiwa raga tanyoe. Nyan model-model kah Syeki. Kaluwa ikalon lé wujud. Jadi sehingga wujud dalam tuboh tanyoe keluar dari jiwa raga tanyoe. Oh, nan jawai tu. Ka keuh meulumpoe. Ka keuh meulumpoe tapi di siang bolong, Syeki. Hon lé kru seumangat. Bèk kram-krum peugah haba jih, Syeki. Beuseuhat. Oh, watèe ikah seubeutôi jih han geudeungoe peundapat gob. Nyang eu peundapat kah nyang peureulèe. Igob teukadang puhai cah gob. Igob keuneuk bi saran. Ikah jeuet cit ka bi saran keu gob. Watèe dibi saran keu kah hana ka deungoe lagèe ureueng nyang bangai kah. Kan tajak seumayang-seumayang keudeh. Cèt ôk-ôk jeuet itam lom. Kon taseumayang-seumayang, meuratéb-ratéb, peugoe aneuk bansa na cara laén. Peujuangkan keu bansa nyoe, keu rakyat lé. Kiban cara bèk le peungangguran, nyan nyang tapike uroe nyoe. Peue prang, padum na keuntungan di muprang nyan. Ngon soe muprang. Peue nyang taprang uroe nyoe? Jih ka lheueh prang baroe kan, peue na hase? Peumerdekakan rakyat ilée. Barô mampu taseumike peue-peue nyang patôt tapike ukeue nyoe. Nyan nyang peureulée. Lawan peungkhianat, kah pun peungkhianat Zaki. Peue peugah lawan peungkhianat? Saban awak kah. Pakat lawan peungkhianat, kah mantong peungkhianat. Peugah teuh gob peungkhianat. Lawan ka abéh jeuet keu lamiet, kah mantong lamiet. Ka udeb di payong NKRI, kah mantong di payong NKRI cit, ikée lam payong NKRI cit. Ban saboh rumoh cit, sabe lagée kah. Maka jih ikée hana kukheun keu gob lamiet. Pakon? Hana kukheun keu gob udeb di bawah payong NKRI. Hana kukheun keu gob udeb di bawah payong Indonesia. Hana kukheun keu gob udeb lam merah putih. Karena droe kheueh mantong KTP nyan. Nyan tucoe kah kapeugah haba basa Indonesia ngon tukoe. Ngon tucoe kah nyang geupah lagée lôn peugah malam nyan. Kacok tanoh meupadum boh guni, peugét lé condrin. Angkat ju inan. Gubernur Aceh Merdeka, taulang lom. Kah Presiden Aceh Merdeka, thèk palang lé condrin. Daleh merdeka-merdeka bak babah peungkhianat, teriak peungkhianat. Tho ngon hana galak merdeka, bandum galak. Cuma nyang hireuen kupike pasai peungkhianat, teriak peungkhianat. Kheun keu gob udeb di bawah payong NKRI. Droe cit ureueng ngon kheun keu gob bawah payong NKRI, pih udeb di bawah payong NKRI. Mata péng NKRI, KTP pih NKRI. Nyoe meujak u luwa pih pakai paspor NKRI. Bahasa pih nyan nyang kapeugah haba ngon cucoe bahasa NKRI, bahasa toko. Mau ke mana cucu? Meunan lé Zaki. Kée seubeutôi jih kon beungéh keu kah Zaki. Beungéh keu kah pasai kah watée kakheun keu gob peungkhianat, droe kah sabe peungkhianat. Watée kakheun keu gob politik begini begitu, padahai droe kah meupolitik. Abu Laôt nyoe hana urusan ngon politik, hana urusan ngon partai. Netral. Hana urusan ngon partai nyoe, partai jih. Kon nyan urusan jih. Urusan menghalangi yang tidak benar. Urusan menghalangi ya ureueng-ureueng yang ingin mengorbankan rakyat Aceh demi kepentingan pribadi. Meuploh ribée, roh tan teuôh lom, meuploh ribée ka maté rakyat Aceh. Soe tanggong jaweueb uroe nyoe? Lom kan? 18 thon nyoe. Karab tamong 20 thon. Hana lom. Tanggong jaweueb lé kah? Boh jinoe kah ka lheueh ka ikrarkan droe, ka lheueh ka deklarasikan droe seulaku Presiden Aceh. Hana lé payah ôk-ôk bak media kah, hana lé prak-prak aneuk media. Tinggai kawoe keunoe Aceh, tinggai kapike teuh. Tinggai kapeuék bendera lé kah. Tinggai kaubah warna kantô gubernur lé kah. Peugét ju inan, palang. Kantô gubernur Aceh Merdeka peugét. Nyan rata rumoh sikula ka peurintah aneuk buah kah. Kayue tuléh inan, kayue ubah cèt warna. Rumoh sikula Aceh Merdeka, bandum kayue peurintah bak aneuk buah kah. Ka ujoe sigoe. Nyan peue cit peugah droe, deklarasikan droe Presiden Aceh uroe nyan. Trok bak gubernur jeuet ka pinah lé kah inan. Hai ka peugah droe Presiden Aceh. Hai patéh jak kah keunan treun na. Ngon aneuk buah keuh. Tuléh inan bak kantô gubernur, bak kantô DPR. Tok-tok dada lom kah, Presiden Aceh peugah droe kah lom. Di tiep-tiep geutanyoe ka taikrarkan droe, tadeklarasikan droe, tapeugah droe Presiden Aceh. Hah? Raya biasanya. Jeuet ka pitoe lé kah mandum, ka singkirkan mandum, peuduek ateueh aneuk buah kah mandum na. Sinyoe gubernur Aceh Merdeka, sijih wakil gubernur Aceh Merdeka, sinyoe geuchik Aceh Merdeka, sijih sekretaris Aceh Merdeka. Dan lé Aceh Merdeka peugah keu gob peungkhianat, droe kah peungkhianat. Hana takot keu gob. Gob tai takot kah, cuma hana tapéh lé. Nikah idéh ka ôk-ôk. Igoe ôk-ôk inoe di Aceh. Kon lagèe ka ôk-ôk. Nikah demi kepentingan untuk jak poh aneuk bansa lom. Le that ka maté keureubeuen lom. Darah meukuba ateueh rhueng bumoe Aceh. Le rugoe hareuta rakyat Aceh. Le rugoe sumbangan rakyat Aceh dilèe. Rumoh, hareuta beunda, nyawöng ngon darah rakyat Aceh. Le that keumiak peurugoe lom sigoe teuk. Ka jak lét asèe-asèe keudéh. Keu jak piléh boh sidom keudéh. Ka teuk ka gupai-gupai jok keu umpung kawé. Ikam eungkôt-eungkôt. Glah keu teumambu, hana payah bloe teumambu.